Oedd rygbi'n beth mawr yn tu ni. Diwrnod y gêm ryngwladol yn dod, byddai'r llenni yn cael, byddai fi, mam, dad a Dafydd ym mrawd yn gwylio'r gêm, fel taswn ni yn y stands. Os oedd Cymru ar ei holi, oedd o'n gwneud mam yn swp sal, oedd hi'n mynd mor nerfus, oedd rhaid i fynd i'r tŷ bach. A bob tro oedd mam yn mynd i'r tŷ bach, oedd Cymru'n sgorio. A mi ddath o'n dipyn bach oedd ergoeliaeth yn tu ni wedyn, bod hyn yn rhywbeth allweddol i guro games. Dwi ddim yn berson ofergoelus go iawn, ond pan mae'n dod i well i fi wneud yr un peth a tro diwetha, fel mae lot o'r chwaraewyr i hunain, mae'n debyg, mi o'n i dal i fod yn ofergoelus ynglyn â rygbi. Un o fy hoff dimau i oedd y tîm nath fynd yn 2011 i Seland Newydd i gystadlu yng Cwpan y byd. Ac wrth gwrs, i arweinydd nhw, Sam Warburton. Bob un o'r gem yma oedden ni wedi gwylio yn yngwely achos oedd gwahaniaeth amser, ond ar gyfer y gêm gynderfod yn ôl, i'n meddwl, reit, dwi'n mynd i fynd lawr grisia i wylio'r gêm yma achos mae hwn yn ddiwrnod hanesyddol a dyma'r gêm yn dechrau. A wedyn, dyma'r peth swreal mae'n digwydd. Nethon ni weld o bell y tacl yma, a wedyn, y peth nesaf welson ni oedd Ffrancwyr yn bwrw Sam. A wedyn, dyma ni'n gweld y dyfarnwr, Alan Roland, yn mynd i'w boced ac yn tynnu cardyn coch allan. Cardyn coch yn erbyn sant Sam. O'n i'n ymwybodol erbyn hynny bod o wedi gwneud rhywbeth falle oedd ychydig bach yn ddadleuol trwy sbio taclo. Dwi'n gwybod beth sydd wedi mynd o'i le. Dwi lawr grisia yn lle bod i fyny grisia yn fy safle arferol. Nôl o fi fyny grisia, oedd y sgôr erbyn hyn, dwi'n meddwl, yn 6 i Ffrainc ac yn 3 i ni. A nath Mike Phillips sgorio cais. O'n i mor, mae yna ragluniaeth, da ni'n mynd i fod yn iawn, da ni'n mynd i fod yn ffain. A wedyn, nath Stephen Jones fethu a trosi'r cais, a nath o hitio'r postyn, oedd o fewn trwch blewyn. A dyna fe oedd hi, 8-9, ar cyfan, achos bod fi wedi codi o'n ngwely a ddim wedi wneud be o'n i wedi wneud ar gyfer y gemau eraill i gyd. Felly peidiwch y beio Sam, bai fi oedd o. Dwi'n mor sori.